Evet arkadaşlar, bugün Ultimate Jardive Simulator hilesini anlatacağım. Yapmayacağım da hilesini anlatacağım. Evet. Ultimate Jardive'de bildiğiniz 800 milyon hatta trilyon bir şeyi param var. Direkt zaten o kadar şey ki, iyi ki. Vallahi direkt hiç uğraşmayın. İstediğiniz arabayı alıyorsunuz böyle. Daha güzel, böyle eğlenceli. Bakın. Dın, dın. Abi bunu almak istedim ama gerçek parayla satılıyor maalesef. Neden abi gerçek parayla ya? İnsanlık öldü mü kardeşim? Evet arkadaşlar, ben oynamayacağım. Sadece size birazcık açıklama yapacağım ve hileyi anlatacağım. Arkadaşlar, videoma abone oldunuz mu? Olduysanız yanda çana da bastınız mı? Like attınız mı? Yorum yapmadıysanız yorum yaptınız mı? İnşallah bunları yaptıysanız istediğiniz her şey önünüze düşer inşallah. Amin. Evet, şimdi direkt hileyi anlatmaya geçelim. Oynamayacağım ben. Arkadaşlar, şimdi Chrome'a gidiyorsunuz. Google olmayacak. Chrome'a gidiyorsunuz. Chrome'dan yazıyorsunuz ki Android Oyun Club yazıyorsunuz. Çıkıyor önünüze. Oraya basıyorsunuz. Sonra orada yeşil bir tane yer var. Oradaki büyütece basıyorsunuz. Ondan sonra orada bu oyunun adı nasılsa aynı öyle yazıyorsunuz. Böyle küçük harflerle Ultimate Jardive Simulator, öyle oyunun adı nasılsa bak. Play Store'dan giriyorsun, oyun adına bakarak yazacaksın. Tam öyle olacak ama tam öyle. Böyle hepsi büyük o. İlk başları hepsi büyük olacak ama öyle işte. Ultimate Jardive Simulator öyle yazmayacaksınız. Oradaki bu oyunun, bak göstereyim. Bak, Ultimate Jardive Simulator yazısının tam aynısını yazacaksınız. Anladınız değil mi? Ondan sonra oradaki hileler çıkacak. Versiyonu en yeni olanı bakacaksınız ve oradaki para hilesi yazacak. Para hilesine basacaksınız üzerine yazısına. Ondan sonra orada bir tane yeni sekmenin bir arkasındaki bir tuş var. Sekmenin yeni arkasında bir tuş var. Rusça, oraya basıyorsunuz. Oradan mavi olan tuşa basıyorsunuz, tamam mı? Mavi olan tuşa bastınız mı? Ve o yüklenecek. Orada izin vere basacaksınız. Böyle bir tane kutu var, kare beyaz. Onun üzerine tıklayacaksınız. Ve kabul et. Orada Rusça bir tane yazı var, mavi. Ona basacaksınız ve yüklenecek. Yukarıda o yüklendi mi? Sonra ona basacaksınız. Sonra bunun oyunun şartlarını anlatacak. Ücretini. Ondan sonra tabi parasız. Ücretsiz mi istersiniz? Ücretsiz. Ben ücretsiz derim. Sonra da bu uygulama hileyi yükleyecek misiniz? Yükle. Ondan sonra yüklendi mi? Açtığınızda paranız hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadardı. Daha fazla video gelmesini istiyorsanız abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.